Danki Ruvet, danki tur hende pa ta presente. Awe nos ta kinan presente pa papia riba e premio Keintura Kòrá, ku ta un premio ku Digicel ta bai otorgá e aña aki di 10,000 florin. E ta un premio pa karnavalistanan, karnavalistanan den grupo òf e un karnavalista independiente. Kada nos nan tin nan por gana e premio di 10,000 florin. E premio lo wòrdu otorgá pa e grupo ku ta òf e individualista ku lo ta mas kòrá den e marcha grandi. Nos ta papiando di e marcha grandi. Ke nos ta papiando di un premio di 10,000 florin. E premio yama Premio Keintura Kòrá. Anto e ta pa e grupo òf e karnavalista individual ku ta show off kòrá mas mihó. Durante e rueda di prensa aki ami lo pasa den e puntonan kon por partisipá, kon ta e parti ban bisa tékniko. Despues Avril ta bai duna ehèmpel kon bo por show off bo kòrá, kiko nos ta papiando ora nos ta bisa e premio Keintura Kòrá. Nos ta komo empresa nos ta haña ku ta nos tin un responsabilidat sosial pa duna bèk na komunidat. Esei ta e motibo ku nos a introdusí e premio aki. Nos ta sostené Karnaval ya kaba 2 aña komo sponsor di e Reina, Prins i Pancho. Nos a adopt'é aña pasá, nos lo hasi esei e aña aki tambe. Pero e aña aki nos ta añadiendo diferente elementonan. Por ehèmpel, nos lo sostené, aparte di e premio ku mi ta bai papia djes aki riba dje, nos lo sostené e banda One i nan trailer den tur marchanan. Nos lo tin un stand na JPF. Nos lo tin un premio finansiero tambe pa e hendenan kanti kaya ku ta dòrna nan stand kòrá. I por último nos tin e premio aki, dus e premio Keintura Kòrá. Den un ekonomia stanká, Digicel ta keda invertí den sosiedat. E ta importante pa nos komo kompania pa nos mustra ku nos tin konfiansa den ekonomia, nos tin e konfiansa den futuro i p'esei tur e elementonan ku mi a nombra lo wòrdu ehekutá dor di hendenan lokal pa ekonomia keda pa bo invertí den e ekonomia lokal. Nos ta konsiente ku partisipashon den Gran Marcha ta un invershon ku ta mará hopi na bo kurason. Tin be bo ta sié riba bo mes, bo ta ñe importante pa bo sié, pero no ta kita ku bo tin ku invertí bo propio sèn i dor di e premio aki di 10,000 florin nos lo nos ke trese alegria, kreatividat i hopi ambiente ainda mas ku tin den e karnaval di 2019. Esaki ta ta un introdukshon, mi lo pasa den e reglanan. Pa esunnan ku tin interes, e reglanan ta riba papel i mi ta bisa tambe pa e televidente, e oyentenan, e hendenan ku ta lesa e kos mas awe rond den korant, ku tur e reglanan aki nan ta presente den tur nos pakusnan, dus aki na Biesheuvel, na Digicel Sambil i tambe na Brionplein pa si hende ke lesa e reglanan pa sa kon nan por partisipá, nan por pasa libremente tuma e E lista pa nan mes por lesa kon nan por partisipá. Awel, ken ta bini na remarke pa e premio aki? E premio aki ta un premio pa tur karnavalista, sea individual, dus si bo ta bo so ta kana den karnaval i bo ta kere abo gana premio, bo tin mesun tantu chèns ku un grupo. Dus e ta pai pa òf grupo òf individual. Ta un premio tin, por de duidelijkheid. No ta un premio pa individualista, un premio pa e Gruponan ta un premio tin, pero tur dos tin mesun tantu chèns pa gan'é. Kon bo ta bini na remarke? Eigenlijk bo tin ku pensa na e elementonan aki. Bo disfras ta mas kòrá ku otro, e grupo komo henter ta mas kòrá, tin aksento òf detaye mas kòrá. Dikon? Nos ta konsiente ku nos ta bin ku e premio aki despues ku hendenan pa hopi lunanan kaba nan ta bes ta prepará. Ta imposibel pa nos bai bisa, anto nos ke pa e kos ta tur ful kòrá. Imposibel, nos ta komprendé ku e disfrasnan te i kaba, pero kòrda bo por e e aksentonan bo por bo por hinka nan aden ainda, anto einan bo por partisipá pa e premio mas kòrá. Lo anunsiá e ganadó despues di karnaval, dia 16 di mart 2019, huntu ku e premionan di Jack. Pero tene kuenta ku e premio no ta di Jack, e ta un premio ku Digicel ta otorgá, e ta un premio independiente, anto e ta un premio ku ta wòrdu husgá dor di un hurado ku nos a skohe tambe. E hurado aki lo sinta banda di nos stènt durante Gran Marcha i Marcha di Despedida. Ta tur dos be ta hasi ta judge ta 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 huzga, exacto danki Avril, ta huzga. Anto e ta consisti di un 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 cuerpo di sinku hende. Nos a scoge p'esey pa si acaso e stemmennan ta stak, toch bo tin un di sinku hende cu por sòru cu e stemmennan no ta stak. Nan lo usa un formulario. Nan ta yena un lista ku nan pa kada grupo ku ta pasa, kada grupo, kada individual nan ta yena un formulario riba diferente punto. Anto e kriterio ta nan ta wak e totalidat di e disfras, nan ta wak kon a inkorporá e kolokorá den e disfras, nan ta wak kon visibel e korá ta. Esei ta importante, so por ta bo por a bo bo trahe ta traha kaba pero tòg bo por manera hisa e man anto e kòrá ta mustra e ora el a bira visibel di e di e manera ei e presentashon di e kola kol sorry di e koló kòrá dilanti di hurado originalidat di e uso di e koló kòrá, anto lo tin èkstra puntonan pa detayenan sorprendente. Klaro sta, nos no sa kiko hendenan por bin kuné, anto por ta nan ta bin ku un detaye ku nos a bisa, Wow, e manera di usa kòrá ei nos no a èkspèkt. Kon bo por sòru ku e hurado ta mira bo? E hurado ta sintá dilanti di e nos tent na JPF. Sòru ku e ta mira bo. E lo ta para parti dilanti sí, pero no, si bo ta ke partisipá, no kore bai. Un tin no di inskribí di antemano, nos ta husga tur grupo, pero sòru sí ku e ta mira bo. Nos lo tin un fotógrafo einan tambe ku ta saka potrèt pa despues hurado por ta nan a pèrdè un punto, pero tòg nan por mir'é despues. Nan lo husga dia di gran marcha, nan lo husga dia anochi tambe. Ke men por ta anochi bo ta pensa mi ta bai pone lus riba mi disfras, mi ta bai aksentu'é, kòrda ku un lus kòrá ta yuda bo den momento ei tambe. Ora ta pasa nan ta yena e formulario, despues ku a tur dos marcha a tuma lugá, e hurado ta reuní, anto nan ta papia ku otro, wak ta ken ta esun ku ta gana. Nan lo usa e potretnan ku a saka tambe pa si akaso nan a pèrdè detaye pasobra bo por imaginá bo ku persona A bisa oye pero esun ei ta tin tal detaye anto persona B ta bisa mi no ta kòrda e detaye ta p'esei ta saka e potretnan pa tur hende tin mesun informashon anto ri nan ta deliberá pa kada elemento ku mi a nombra awor i nan ta seis por duna un máksimo di sinku punto ke men kada hurado e máksimo kantidat di punto ku un hurado por duna pa un grupo ta 30 punto. Tin sinku hurado ke men si e tur hende duna e mesun grupo 30 punto, ta 150 punto tin. Si akaso e stemmennan ta stak, nan ta papia ku otro wak si nan por kombensé otro wak ta ken ta gana. Ok? Den e hurado. Ken ta e huradonan? E nòmbernan nos tin nan, pero nos no a firma ku nan ta ainda tur, ke mi no ta bai bisa nan, pero mi a bisa si ke ta ke den kua ramo nos ta e hendenan ta. Nos ta papiando di un grupo di sinku hende konsistiendo di un kosedó, un persona ku amplio konosementu den arte visual, un aktor, un representante di turismo i lo tin un hende di Digicel aden tambe. Kada un di nan ta un professional riba nan mes, nan ta independiente i nan ta versá den e tereno di nan propio kos. Kimen esun di konosementu di arte visual ta versá den esei. E kosedó ta un kosedó versá, pero e no ta un kosedó ku a kose pa un dje gruponan. Mi ta bisa esei di antemano pasobra e ta un kosedó ku simplemente ta un kosedó renombrá. Ora ku nos tin e ora ku tur hende a firma, nos lo no nos lo bisa e nòmber di e sinku personanan mas averó otro siman. Esei ta. Kuantu punto? Sí, Jorge a papia di dje. Kiko? E puntonan Jorge a papia di dje. Ok, e e e dus e esei ta e parti di e e parti tékniko. Si tin pregunta mi ta nos por kontestá nan despues. Avril ta bai duna un par di ehèmpel kon por usa e kora e kòrá. i e material ku por usa pa bo ta den e kompetensia. Ok, bon dia bon dia na tur miembro di prensa, bon dia televidentenan di Television Direct. Si, manera Jorge a kaba di bisa aworate, naturalmente awor aki mayoria di grupo, si tur grupo kaba tin nan paña, nan kaba nan tin nan paña, nan kosé kaba nan tin nan tema, tur kos kaba, pero esei no ta nifiká ku bo no por partisipá. Loke bo por hasi ta usa bo kreatividat. Kòrda bon, karnaval ta un temporada kaminda nos nos ta eksponé nos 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 kreatividat na lo máksimo. Dus usa bo kreativitat pa bo por inkorporá e kòrá aki den bo vestuario ku bo tin awor aki kaba. Bo por usa tur sorto di kòrá? Sí, bo por usa tur sorto di kòrá, pero nos ta preferá ku bo ta usa e kòrá bibu di Digicel. Naturalmente awor aki bo ta mira rondó di nos kompletamente kòrá, dus pa bo por tin un idea ki tipo di kòrá bo por usa. Ki tipo di material bo por usa pa bo por pone adishonal riba bo paña? Bo por pone bo por pone pluma, bo por usa stenchi, bo por usa un boa kòrá, bo por usa payèt, felt, kisas bo por pone fèrf, bo por make-up bo kara kòrá. Bo sa bo ta bo ta pone un make-up por ta no bo sa semper den karnaval nos ta pone make-up na ekstraordinario great pero bo sa bo por hasi algu kòrá mas asentuá. Bo por usa glitter, bo por usa twill na bo paña, manera Jorge a duna un un ehèmpel aworate i si pa laga nos bisa, bo tin bo paña kla kaba bo ta por ta bo ta pone un twill akinana ora bo hisa bo man, bo sa e kòrá ta sali. Bo por usa e kadenanan kòrá, bo por usa kralchi. E aspektonan ku bo tin ku asentuá rib dus na e na bo na bo komo persona Ta bo disfras, bo kabei, kisas bo ta spuit bo kabei kompletamente kòrá. Bo por usa e e lokual ku nan ta karga den man ei, laga nos bisa si parti di bo vestuario bo tin algu ku bo ta tene den bo man, tambe bo por inkorporá kos kòrá den dje. Bo sapatu na bo pia tambe bo por inkorporá kòrá den dje, asesorionan, renchi orea, renchi dede, manera m'a bisa awor e kaba kadena, anto laga nos bisa bo por hasi kosnan na bo kurpa tambe no ene por ehèmpel body paint, nos sa ku laga nos bisa den karnaval tur nos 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 menernan ta bai djempa nan bo sa lusi èkstra nèchi den karnaval bo por hunta bo sa body paint n'e kurpa tur e partinan aki pa asentuá e parti kòrá. Laga nos bisa si bo disfras komo hende muhé ta dos pis, laga nos bisa ku bo ta barika afó, bo por hunta e kòrá riba bo barika, bo por hunta e kòrá riba bo mannan. E ta dependé di bo, bosan por komo grupo bosan por usa bo kreatividat. Tur hende den grupo mester usa kòrá? Nos ta preferá si pa tur hende den grupo por usa kòrá. P'esei nos ta bisa por ta komo grupo bosnan por papia òf reuní òf bisa, hey, nos ta ban hasi esaki, e parti ku esaki. Anto ora komo grupo na momento ku bo pasa dilanti di e stand huntu ku na momento ku e hurado ta mira bo, bo bo ta sali komo un totalidat. Anto komo grupo tambe e kòrá ta asentuá un tiki mas. Bo sa, e ta bira un tiki mas opvallend pa na momento ku nan mira e parti aki. Si mi tin laga nos bisa, mi grupo ta kompletamente kòrá pasobra nos a disidí ku e aña aki ta na kòrá nos ta bai, dus mi grupo ta kompletamente na kòrá for di pia te kabes. Esaki ta simi un ganadó outomátikamente? No outomátikamente bo ta sali un ganadó. E kos ta, bo tin ku usa bo kreatividat, anto bo tin ku trese e kòrá di un forma kreativo i úniko dilanti ku na momento ku e hende mira bo eifó, e ta un kos ku a catch, dus ku un hende ta keda kòrda. Karosanan ku trailernan por partisipá den e parti aki? No. Esaki ta bai solamente pa e partisipantenan den grupo, dus solamente partisipante individual, dus kosnan ku e tin na su kurpa, anto e partisipantenan den gruponan grandi kosnan ku nan tin na nan kurpa, dus trailer ku outo ku karosa no por partisipá. Mi mester kambia mi disfras, pasobra por ta tin hende ta pensa, Ombu, 10,000 florin, wow, ta un premio hopi great, nos tin hopi gana di gan'é. Nos tin ku ban hasi un henter un kambio den nos disfras awor aki? No, bo no tin nesesidat di hasi un kambio den bo disfras. Bo disfras ta kla kaba, e ta bunita manera e ta, Solamente bo tin ku sòru pa bo por asentuá e parti kòrá riba bo disfras. Dus, kiko bo ta hasi? Bo ta solamente inkorpor'é ku e materialnan ku m'a menshoná awor ati, inkorpor'é den parti di bo disfras, hasié un kos great, hasié un kos kreativo, anto bo tambe por gana. Un último kos ku lo lokual ku mi kier a añadí na mi parti ta. Kua grupo por partisipá? Dus bo tin gruponan na Kòrsou, dus gruponan lokal, i bo tin hendenan ku ta bini for di afó ku ta bin partisipá den nos den nos Gran Marcha. Solamente gruponan di karnaval di Gran Marcha ku tin nan sede akinan na Kòrsou, nan por partisipá. Pasobra naturalmente e 10,000 florin nos ke pa e bai Den nos den nos serka nos akinanan na Kòrsou anto eri pa e wòrdu pa e pa e por ta parti di nos ekonomia anto pa yuda hendenan den nos ekonomia. Danki Avril. Esei ta e manera di e uso di e kòrá. Nos tin diferente manera pa bo por lusi den karnaval. Kòrda manera Avril di karnaval ta un tiempo di ambiente. Nos tin komo tema di Digicel keintura kòrá. E keintura kòrá nos ta aksentu'é dor di kada be den e temporada aki nos lo añadí sierto kosnan den karnaval pa e keintura bira mas kayente ainda, mas nos yega sierto karnaval, e ambiente, e sorpresanan, tin diferente kos ku nos tin den bullpen ainda, pero manera Avril a bisa no kuminsá kambia henter bo disfras, nos ta komprondé ku bo a hinka bo sèn aden kaba. Anto nos ke juist sostené e e sostené bo, no ku bo tin ku ridú henter bo kos. Tin diferente manera, manera Avril a splika, ku bo por aksentuá bo korá, tin diferente manera ku bo por gana e premio i no keda deskoreshá pasobra pensa tin por ta tin grupo grandi ku djis dor di usa korá aki aya ya kaba nan ta lusi mas. Bo mes por wak bo propio disfras, aksentu'é aki aya i bo tin mesun tantu chèns di gan'é. Importante si ta Pa ora bo ta dilanti dje stand di JPF bo sòru ku bo wòrdu mirá. Si bo tin bo ta tur kòrá, anto bo no a mustr'é dilanti hurado òf bo laga e fotógrafo ku ta einan saka un potrèt pa bo. Di bo e ora si ta bira hopi difísil pa bo bo por a ta esun mas bunita, mas kòrá, pero no a mir'é ke men sòru ku ora bo ta einan bo ta mustr'é, bo ta show e off. Bo ta no lubidá ku si bo tine den e e twil òf bo tine den e bolomba, bòltu pa mir'é den bolomba, show e off, mustr'é. Esei tambe ta mustra kreatividat, esei tambe ta mustra ku bo a komprondé kiko ta duna e premio. Anto e premio ei lo wòrdu otorgá dia di dia dieseis di febrüari. Esei ta e parti ku nos kier a akseptá. Mi ke. Dieseis di mart. Sorry, si dieseis di mart. No ta promé ku e karnaval, dieseis di mart, klaro sta. E informashon riba e reglanan aki, nan ta optenibel na tur nos pakusnan, dus na Digicel Biesheuvel, na Brionplein i na Sambil. Nos tin e reglanan riba papel ku bo por les'é, bo por mira nan, bo por puntra si bo tin pregunta. Bèl nos, nos call center por yuda bo, nan por yuda bo i informá bo mes. Nos no ta bai duna tip kon abo por gana, esei nos ta bisa di antemano. Anto nos no ta bai diskutí tampoko ki kòrá sí, ki kòrá nò. E ta keda na bo. Kua kòrá bo ta usa? E kòrá, nos tin un propio kòrá, pero ta diferente kòrá bo por usa. No, no, no pega riba e punto. E, dus, si bo tin un sierto kòrá kaba, hasié ku e kòrá ei, show e off. E informashon lo ta fo'i di djaluna aworakí tambe optenibel riba nos website, ke men bo por les'é riba nos website. Keda pendiente tambe riba nos Facebook page, nos social media, no solamente pa e premio kòrá aki, pero pa diferente otro kos ku nos lo tin. Por ehèmpel, e elekshon di Reina Prince Pancho ta tuma lugá otro siman djasabra. Anto esei klaro esta nos ta patronisá e henter e evento ei. Nos lo tin karchi tambe pa hopi Jump In, Jump Up i Festival di Tumba i tambe pa e evento di Reina Prince Pancho na preisnan redusí. Keda pendiente kon nos ta informá esei riba nos social media pa bo por tin e deskuento ei. Anto mi ta spera ku ku e informashon aki tur hende ta ready ready pa nan bai den e keintura kòrá, ready ready pa kuminsá pensa kaba ki mi ta bai inkorporá di kòrá den mi disfras i ready ready pa nan gana e premio di 10,000 florin ku Digicel ta otorgá e aña aki. Danki. Tin pregunta? Tin pregunta? Sorry. Si tin pregunta mi ta klaro sta por kontestá nan. E stèmnan. dòra di kòrá, nan mester usa kòrá òf nan por bin ku asesorio di Digicel? Esei ta asesorio di Sí, Digicel? e stand ta un otro premio, dus no ta e premio di 10.000 aki, p'esei nos nos ta informá e be aki akinan, e stand ei nos lo duna informashon otro siman, pero sí, mesun kos ku aña pasá nos lo tin malchi ku hendenan por usa pa fasilitá e trabou, anto otro siman nos lo duna informashon kon por partisipá na e premio ei, Kon por gana e premio ei tambe? Esun di grupo dje ora aki. Bo a bisa mi tin un grupo, mi ta kohe sinku dama òf dos dama, tres kabayero, mi ta hasi nan den mi grupo, ya, manera ku mes a bisa kaba, mi tin e totalidat di mi grupo kla kaba. Mi ta hasi manera e sekshon, nan ta mira e sekshon di kòrá dilanti òf promé. Hopi bon. Nos ta komprondé atrobe. No, nos ta biniendo basta laat ku e premio aki. Nos no por pidi di kambia disfras, ta un invershon. Hopi grandi. Hende nan ta invertí henter un aña den disfras. Pero asina mes e por bai. Bo tin un grupo pa misa di binti hende, pero kuater di nan nan no a kaba e detayesnan ainda. Husa e kuaternan ei, pone e kuaternan ei ora nan yega JPF. Nan para dilanti di e hues pa nan ta visibel. Si ta kos ku por arrange komo e esun ku ta guia e grupo, bisa nan e parti aki abo bai para mas dilanti, mientras ku henter e grupo ta keda pasa pa e husga, e hurado por mira nan. Anto e kantidat no ta e kos. Si lo ta e kantidat nos tin e gruponan grandi grandi ku di mes lo gana kaba. Esei no ta hustu. Ta p'esei nos di wak esunnan ku bo ta pone kòrá anto sòru ku nan. Ta visibel dilanti di e hurado. Visibel ke men para dilanti di e hurado. E lo ta e stand ta basta grandi anto banda di dje tin un stand chikitu ku ta bisa hurado. E ta e ta duidelijk unda bo mester ta. Tin un tent ku ta bisa Digicel riba dje i nan nan ta sinta hurado. E fotografo ta ku nan sòru ku nan ta wòrdu ku e personanan ku bo a hinka den ku ta tin elementonan koran nan mustra òf e ora. Pero den mes mi ta mèldu riba e formulier. No tin formulier, e semper a bisa, no tin inskripshon formal, bo tin, no, pasobra si e e e e ta enter e e e ta un sorpresa, nos no ke pa tin pasobra ora tin formulario por ta hende ta bisa si nos a sa di antemano ta tin preferensia kaba, no, ta p'esei e e sorprende nos, mas ku sorprende nos kòrda bo un di elementonan ku nos ta huska ta e elemento sorprendente. Sorprendé nos. Asesorio di Digicel? Preferiblemente no. Den e kaso aki nos ta hopi kontento ora hende usa, even voor de duidelijkheid. Nos ta kontento, happy ora tur hende usa nos asesorionan, pero pa un disfraz, Nos ta preferá pa nan show off e korá nan mes. Pasobra si no, si e para bai gana, por ta despues ta bin e diskushon ta pasobra nan a usa material di Digicel, ta pasobra Digicel di un manera of otro a sponsor nan. Nos no ta sponsor niun grupo den karnaval, nos ta sponsor e e trailer di One, nos ta sponsor One den tur marcha di karnaval, pero manera nos di trailernan no por gana e premio. Nos no ta, nos. Preferiblemente si bo ke, bo por hasié, pero preferiblemente no usa materialnan di Digicel, pasobra e no ta bai duna bo punto èkstra. Anto nos ke evitá ku despues ta bin e diskushon ta pasobra nan ta ta kargando algu di Digicel, ta e grupo e a usa. Djis usa kòrá, kòrá ta nos koló, tur hende ta rekonosé kòrá komo nos koló. Tin hopi sort di kòrá bibu, e bibu esun aki. Ku nos mes ta usa. Tin hopi kòrá bibo ku bo por usa den stenchi, den vèrf, den pluma, den yen kos ku bo por aksentu'é n'e momento aki un tin nodi. Loke ta trata e parti kòrá ei, pa pueblo no no wòri, henter marcha lo tin kòrá kòrá tur kaminda, pero esei ta otro elemento dje karnaval. Pero ta basa riba e kreatividat. Sí. Sí, korekto. Otro preguntanan? Si no tin mas pregunta. Danki pa bosnan atencion. Anto trobe mi ta spera cu tur hende a a a a a ta bay bisa awor aki nos ta bay dale cora cora, participa, anto ganea tambe. Danki.